Abareebi baitu naabakiira nka buriijo omu puroguraamu yaitu ey'obujurizi nari shi ahu turikugyeta Reeba Ahu Ndugire nari Gyenvuda ahu turikuba nitukureetera aba celebrities baaba bakutugambira kutandikira kimwe kuriya kuruga owaabo kwija kuhika aha izooba eri eri turikuba nitubareeba tukabeetaagiramu. Eizooba eri twatunga omugisha muhango twafuna omwishiki waitu wa Western Ankore nari shi Western Ug erikumanywa nka Best Emily ou turikwija kuba kutaayayisa akagyenda naatugambira bingi ebi arabiremu kandi ariyo naatebeekanisa konsati ye ebiro 12 nikwija kuba kuri Okwakana egyo neija kuba eri Easter Sunday. Omutebeekanisa n'omwigarire nka buriijo ahandi nitubendeza ebirungi byonka. Best Emily naakwakiira. Naanye naakwakiira Naakushemererwa. omwigarire. Amiina. Amaziina gaawe? Amaziina nibanyeta Ainobushoboorozi Emily. Kandi ninga shi omukuma nka Best Emily kandi ninzaarwa Ntungamo Kajara. Ndi second born aha baana bana kandi turi abaishiki bashatu na n'omwojo omwe. Yes, so maama wangye bakaba nibamweta maama na taata boona timbaine bakafa. Yes, so ninzaarwa omugyenzi Monica naamanya ogwo akaba ari maama kandi taata nibamweta Godfrey naamanya. Bakafa murikwingana ki Best Emily? Coz ori second born muri abaana bana so abazaire banyu bakagyenda murikwingana ki? Bakafa nkaba mazire siniya ya mukaaga then aho niho maama yafeereire so ku naabaire nimara university taata nikwo kufa. Mbwenu tutebeze aha life yanyu y'obuto waija washomera nkahi? Primary, nursery? Primary yangye Nkagishomera aho haihi naitwe akaba nibeeta Katooma Primary School abantu nga bamwe nibagimanya. Ningira ba OG na ba OB. Yes. Mwaka ki? Okaheza P7 mwaka ki? Nkaheza P7 ku yo tindagiheriizeyo. Katooma nkatandikiraho omu ky'okubanza ku naahikire omu kyakana bantwara Kitunga aho sister school ya Muntu-Era High School ei baingi bakumanya then yo okwo nkatandikirayo omu kyakataano naaheerezayo ekyamushanju 2005. Okay. Nooreeba ku turikuba nitutandika, tinkumanya niinyenda otuheerezeho kakye background ya family yaanyu. Yes. N'egi family yaabaire neetooba kufuna school fees, oba iwe okazaarwa waashanga buri kimwe kiriyo. In fact nyowe kuza kufuna school fees, ai maama, maawe akaba arabire, akaba abanza kuza kuhinga omu ntookye z'abantu kugira ngu afune school fees. So tinkumanya iwe akasente okashanga kariho? Okay. Nanagamba ahari P7 aho. So from the start tukaba tu tukaba tutari kubi. Mukaba akasente Ahabw'okuba kakaba kariho. primary tindikwijuka eizooba na rimwe mbwenu barikugira ngu nkabambingye. So ekyabaireho aho omu P7 aho niho taata yaafunire omukazi ondiijo. So ku yaafunire omukazi ondiijo, aho hati twatandika haija embeera y'ensi. So yes, so background yo ekaba etari, of course ekaba etari nungi, tukaba naitwe turikugyenda tukahinga, only that maama akaba atatuheera fees, ni taata owaaba agiheereza. Owaaba agiheereza, hati obuzibu bwija, dadi yaashwera. Ku bwizire aho akatutsigaho, yaagyenda agiire kukora Kampala. So ku yaahikireyo. Yes, yafunayo omugandakazi aho itwe titwakimanya kwonka twaguma nitureeba ebintu nibihinduka. Yes, tureeba naija amaraho akaire kakye agyenda yatandika kubura. So aha omu siniya y'okubanza ninyijuka nkaba naaba nkozire gye, taata wangye akangira ati no apurayinga omu ishomero ryona eri orakunde. Ati kandi ku orakore gye ninza kukutayo. So naija nakora gye infact nkaba ndi the best girl omu primary ak'omwishiki akaayihireyo mushanju then akaba namweta Gideon niwe atutsingire then nkurasireho nkaba nyine munaana. So nkarwana munonga ngu nkore naija na apurayinga Immaculate Heart Nyakibare Rukungiri. So ku na apurayinga banyeta. Ku bamaze kunyeta nikwo kubugana taata ndikuza kumugira nti banyetsire nti fiizi n'ezi. Nikwo in fact nikyo kintu ekyakirizeyo kunyiiza nibwo naamanya nti ensi yaahinduka. Akakangira ati hati esente ni nyingi nde hati yaayehindura obururimi. So hati yaija yanta omu yaagira ati hati ija tuze kushaba Ntungamo. So engyeri ei yaahikire tindasaasire Ntungamo tinkugigaya. Kwonka engyeri ei yaahindwiremu akahika nangwa ngu aa ngu okwe reka ija tuze aha. Nkazayo ntaine gye maani nagira nti hati kyabaho ki? Kandi na fiizi ya Ntungamo akaba atagiine niho naareeba nti byahinduka kwonka nkaba ntakabishomire gye. kumanya niki ekyahinduka. Hati shi school fees akaba atagiine? Naye yantungama akaba atagiine ka ngambe ekyabaireho. So yagambira omushaija akaba ari uncle waitu na teacher ya connectinga na teacher ati ka nimpurira ngu hariho omu father orikuheera nk'abaana. Naguma ninyebuuza ahabwaki. Yes. So nahandiika ebaruha one of the worst moments ekyanshaashize kukirayo kuza kufuna fees nkashutama n'omushaija yangye ati handiika ngu abazaire tobaine. Bakafa kandi bariho bahuriire. Yes. So nikyo kyabaire nikinshaasha so nahandiika nagira nti abazaire bakafa ninkushaba ompeere kwonka nayebuuza ka bakiriho haabaho ki? Ku ogamba na mama waawe ku omugambira nshonga egyo ngu. Namugambira omu kihuumuro of course maama akaba ari omuntu mbwenu mwete ki omukazi owaabaire akurespectinga iba arespectinga amaka akaba atakatugambiraga ngu hariho ekizibu kyona so akagira ati anyesiza kwonka ndeebe pain emuri aha mutima so father yaatandika kumpeeraho nabwo akafa agahandiikaho emitwaro 6 aha fees mpandiika nti maama akafa taata akafa nkibaine. Abazaire muhurire nibo barikweyita abamwe bakiriho bahuriire. N'eshaaha egi nooshanga haine omushaija oriyo naateekateeka kukora ekintu nk'ekyo kugamba ngu okweyita okihuriire. Yes. Mbwenu naahurira naaruzinga obwesigwa omuri taata. So yahandiikaho ati ninza kumuheeraho. Hariyo omukazi. Tukaba tutakakimanyire. Yahandiika ati ninza kuba niimuheeraho mbwenu ningira nawe akakimanya ogwo omufaatha bashobora akareeba ngu. Ekishuba. Yaayanga kuziha zoona yaagira ati kampandiikeho emitwaro 6 aha fiizi ye. Taata ati it's okay. So time yaija yaahika naashomera omu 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 mbwenu omu rwanju nguma so haabaho ekizibu aha ishomero Ntungamo high school haabayo strike obwire obwe. So ku yaabaireyo nabwo eishomero nkaba ntakurikukunda baaba nibatandika same school ya Father Nshobora hanu Rwebikoona erya St Mary's. So naagambira taata nti. St Mary's Girls? Yes. Naagira nti nyowe niinyenda kuza St Mary's. Aka nkampurire niinyenda single girls nk'oku naabaire ndi nshabire Immaculate Heart. Mbwenu ku naahuhiirirwe father yaanyeta kunu, bambe yaataho eishomero kunu Mbarara, naagira nti ninza kwija kunu. So naafuna omugisha taata yangira ati it's okay iza oyeshabe omwanya. Ku naahindukire, father sponsorship yaagiihaho. Agira ati hati eri ishomero niritandika, hati aho niho haabeereire obuzibu. Hati okutandika kubonaabona. Naakureebera aho ebintu byahinduka, fiizi baatandika kutubinga nguma ninteerera taata nti bambinga and remember nkaba ndi Mbarara nyine kuza Ntungamo nawe ndeeba taanyineho. So suddenly haija haabaho mbwenu eka eri tragic haabaho ekizibu, nkaba ndi aho ku baabaire bambingiire fiizi, hakaba hariho omukazi aho omu katare, ndi omu siniya ya kashatu, niyo naayiziireho hanu St Mary's, hakaba hariho omukazi omu katare ka Mbarara aho, nkaba muhikire akataata kakira kwija aho, yaamunyanjurira ari munywani waitu, so ku naamuhikire mugira nti baabambingiire fiizi kandi ndi aha taata. So omukazi akora statement agira ati maama waawe ka n'omujunwa. Ngira nti wamureeba nkahi? Hati akimanya ngu tinkakimanyire ekyagira ki? Ekyabaho. Wankyenga. Nikyo ekyabaireho. So hati ku areba nagira nti wamureeba nkahi? Hati arealizinga ngu tinkamanyire ebyabaho. Wahunama. So arinda taata. Taata omu kwija mugira nti bambingira fees nti kandi nitwenda n'okwiza in fact eh. Bakuza kumbingira fees eka eri senior 4. Eka ori omu senior 4. Yes, aka senior 3 nayo nkagimara ndikukurirana. So senior ya kana bakwenda tu registeringe emitwaro 10 aha rubaju n'emitwaro nka 35 za fees. So ku namuhikireho nti yangira ati ndeeba aine obusaasi omu kumushaba fees. Angira ati irooko obe oriyo ati ninza kwija. So teekateeka kukubinga okagaruka okatambura n'otu uniform twawe okagira oti yes kandi okagaruka wagira oti naaba nyizire aha tihaine eki yangambira. So naagarukayo nyine obusaasi bwingi mbwenu na kunahikire ku naabaire ndi aha ishomero esimu yaateerwa sister wangye hakaba hariho teacher owaaba akira kunkunda Florence ampeere akira kumpa esimu ye ngambe na taata so niyo sister wangye yaakonectingire hati ankiika enyima agira ati irooko oze enyima nkugambire ati noomanya ekyabaho shi nti ee. Ati maama uncle waitu amutahiriire nyekiro bamuteera ataari kubi ataari aha referral. So kikaba kiri ekizibu omu kindi. Bamuteera ki? Ataari kubi kandi wahurira ngu nabikyenga wayangambira nkahi? Aha simu ngu ari kubi. Ati mbwenu ari kakye kukaabaasa nkimanya ngu omukazi omu kugamba ngu okujunwa kwe yaamushanga nkahi. So we akangira ati maama we n'omujunwa takuba ati yangamba later ati yangira ngu ninsiima Ruhanga abantiire naasingura akanabasaasira. So yaayebuuza what kind of woman ou bakuteera wakubaire nooza aha pooriisi. We yaagira ati ninsiima Ruhanga yansinguza eki ati naabasaasira. So naatandikira aho enaku yangye yoona ekatandika eizooba eryo. Twabonabona fees teriho taata aine maama omu irwariro nawe nanda akaba ari on Beitu her obwo egyo death myaka bed. ena timukamanyaga mukazi w'osho yafiire nari mukaba mwaizire mwakimanyire? Tukaija twakimanya haza n'obu yatutaayira tukaba tutakumanya ngu niwe akaija yatutaayayira so Aizire kureeba eka. omugandakazi turi aine akaana titumanya n'oha so omu kugarukayo twija twakihurira bwanyima ngu ogwo akaba ari Akaba ari mukaasho. Mbwenu. Maama waawe ari omu irwariro. Ari omu irwariro naashaasha munonga only that tindamureebire aka tibarangikiriize kandi oyinza kukora ebizaamu. So naashaasha taata tiyampeera n'eki. Na kikumi za registration waaziihayo? Yes and remember tinitukukora. Mbwenu naabigirayo omunda okwo you can imagine the agony ei oine omu mutima oriyo nooza kukora ebizaamu so nagwa nti oba maama naashusha ki? Taata taragarukire. So aho niho Ruhanga yaiziire, niho Ruhanga yaatahiremu. In fact niho beginning y'obujurizi bwangye. Ahakuba nkaba nindeeba naahika aha kishengye, fees teriho maama ari kubi, tinyine ou ndagambire kandi nibenda sente eishomero kandi father ka yaashazireyo ki? Obuheereza. Ekyantambiire, father akaba yaizireho aho n'abajungu, so nyowe naabeeshongorera nk'oku orikureadinga anthem. Ku naamazire kubeeshongorera, hati bagira ngu mwineyo nka presentation ei murayeshongora abajungu, kandi nyowe naanye nkaba ninkunda okweshongora naturally, so nyowe nzaho ndeetayo akeeshongoro Nookikiijuka? Nkeeshongora, ha akeeshongoro k'orujungu ruri aho rutari gye, kwonka tinkikiijuka. Yes, so naayeshongorera abajungu na father. Meanwhile father takuma owaayeshongora ngu niwe yaabaire yaarahandiikiise abazaire be ngu bakagira. Bakafa. So mbeshongorera omu bwire atuheza. Kwonka Ruhanga naija akakukora nk'omuhanda kari akeshongoro ko mbwenu ka our dear visitors kari aho. Ruhanga akakikora nk'omuringo ngu father nyijuke face yangye. Ahakuba ku ekiro ekyo nibwo banteerire esimu ngu maama bari kubi nanga kukaba bamutiire aka bakamuteera bamuhenda bati n'omutwe mbwenu akaba ari kubi. So nyowe eki naakozire ku baamazire kubingambira na fiizi etariho, naashutama enyima, ninyijuka nkashutama naayehurikiriza enyima y'ebaraza. Obwire obwe tindahumiize kushaba kwonka nkashabira aha mutima naagambira Mukama nti naanye ninkushaba make a way, tinkumanya kwonka gira eki waakora. Tema omuhanda Ku naabaire ndi aho eiraka rinyiza ringira ngu noomanya, irooko ogyende obe niiwe waayebuganira Father. Otahandiika letter, irooko omubugane, oba agamba naiwe, yaaba atagambe naiwe obireke, kwonka omubugane. So ku naamushemeza nti Father, akaba ari busy of course, kwonka mpurikiza nti naanye ninkushaba obuyambi. Ruhanga na communicatinga, tindamugambiire, Father bashobora, we niwe yaaba areetsire abajungu. We nkamuhikaho nti naanye ninkushaba obuyambi. Ningira yayebuuza omwana ogu wagira obugume hagira ati obwaki nti fiizi tindayongyeireho aka tarambuurize ngu ori n'omwirwariro ninga bari bati akahika nangye ati irooko ati ohandiike letter ogite owa headmistress niwe aragitware Nyamitanga so ampa process ngira nti ekikuru obu kyaruga omu kanwa kaawe ninkikora. Kyakahiire headmistress bakaba bareetsireho headmistress musya barikumweta Emily, Emily Ngonzi Emutoro. Ataba ari muka Dokita Ngonzi. I think tinkumanya. Emily Ngonzi. Okay. Yes, she could be. So ogwo omukazi nahari nimusiima. Mbwenu yaaba yankunzire I don't know ningira n'omukweshongora na namesake nk'ebyo. Muhikaho nti father yangye ampandiikire letter nti kandi agira ati it's okay. Ndeeba Ruhanga yaabyangusya ekyabaire kigumire. Ahandiika letter ati hariyo ati aine obuzibu mugimuhe agitwara kuriya. Nkaba ndi aho omu class eizooba rimwe nyine enaku. Ndeeba interruptinga father hareetwaho secretary wa father Dokita Rachel n'abandi tiimu ya Dokita Baahi boona abo so batahamu. Nkaba ntakumanya n'eby'okuza kushoma nkaguma ndi omu kitabo. Bagira ngu this is the list ei father araaheere abantu. Ngu first twakubanza aba full. Mbwenu nkaguma nindanzya n'oku ntakuhurira ngu ndimu. Aba full sponsorship. Naaba naaheereza school fees yoona? Yes. Akuheereza n'eby'okukozesa aha ishomero? Ye, aa, Wow. eby'okukoresa noobiheeha kwonka akuheera fees Fees yoona. yoona. So abanza ashome aba half. Ati n'ogu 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 mpurira ntarimu mante omwe tindimu na na okwe tindiyo kare. Ku nari ati reero abu father yaheera full ati aine obushoboorozi Emily. Oh my Jesus. Ai, nkagira nti Yesu ori murungi. Ku yaamara yaagira ati haza ati again ati aine obushoboorozi ati iyo baakuheera n'eza registration. Mbwenu oruga ahari Ruhanga.